Sotsiaalne joomine on tõsine probleem ja 50% sõltlastest on geneetilise soodumusega, teine 50% tegelikult kujuneb välja sellise sotsiaalse tarbimise, algab see sellisest sotsiaalsest tarbimisest. Kallis kuulaja, alustab saade Hakkame tegutsema. Saade inimestele, keda huvitab ettevõtlus, eneseareng või lihtsalt soovib kuulata põnevaid lugusid. Räägime Eesti ettevõtjatega, aktiivsete tegelastega, kellest võib tavasti väga palju ei kuule. Mina olen Indrek Põldvee ja tänud, et oled minuga. Rõõm tervitada teid kõik jälle. Täna on meil plaanis kajastada lugu number 25. Päris lahe, et uus aasta on juba esimene kuu juba täitsa poole peal. Ma ise olen ka tagasi puhkuselt, ma teen ka sihukese väikse toreda aasta kokkuvõtte, ma vaatan, kuna ma selle avaldan. Eelmine aasta oli päris vinge ja päris huvitav, mis oli korralikult väljakutset rohkem. Ja tänu kõigile jälle, et te olete selle aja võtnud ja plaaninud seda saadet kuulata, et see on äärmiselt meeldiv. Tänases saates on meil lookangelanna inimene, Kaja Heinsalu, Kaja räägib oma väga põnevaid seiklusi, kuidas ta 90-ndatel hakkas ettevõtlusega tegema ja kuidas ta siis need erinevad väljakutsed kujunesid ja kuidas ta neist välja tuli. Päris palju nagu põnevat sain endale nagu kõrva taha pandud ja just nagu väiksed õpetused ja minu kõige suurem selline kaasavõtmine oli ikkagi see, et ümbritse ennast õigete inimestega ja see on nagu nii oluline, et sellest sai nagu räägitud ja Kaja ka räägib nagu väga palju nagu just nagu sõltuvustest ja kuidas nendega tegemetada, sest ma arvan, see on äärmiselt oluline teema ja see sõltuvus ei pea olema ka siis alkohol või narkootikumid, vaid need on ka, ma ise arvan ka nagu söömine ja kõik need, et see suhkur ja kõik, mis meil on, et see on tegelikult päris suured sõltuvused, millega ma ise praegult aktiivselt iga päev tegelen ja praegult läheb positiivselt, peaks mainima. Aga kuulake kindlasti meid ka YouTube'is, et olen äärmiselt tänulik, kui te ka Facebookis jagate, tehte, et seal on meil loosid, on päris ägedaid auhinde siin olnud, et tänun kõiki inimesi, kes on neid auhinde jaganud, kes on toimetanud ja andke meile alati märku ja me see aasta ka otsime alati inimesi, kes tahavad meiega liituda ja seda saadet aidata teha. Et see oleks nagu super, et kui tuleks ja on juba inimesed tulnud ja kindlasti on seda uut arengut meil ka näha. Läheme siis tänase loo juurde. Aitäh kõigile. Tere Kaja. Tere. Tere Kaja, millega sina oma päevi veedad? Mina elan sellist elu iga päev, mida ma elada tahan, ja teen asju, mis pakuvad mulle rõõmu. Niimoodi minu päevad mööduvad. Ja mis need asjad on, mis sulle rõõmu teevad? Mulle meeldib lihtsalt olla ja läbi selle olemise täna viin ma edasi ühte teadmist, mis on mind saatnud juba paarkümmend aastat. Mul on hästi hea meel selle üle, et mu elu on võtnud sellise pöörde, kus ma saan seda tõesti igapäevaselt kasutada teiste inimeste toetamiseks, aitamiseks ja suunamiseks parema elu suunas. Inimeste puhul, kes on kaotanud, võib öelda nagu jalgealuse ja ei tea, kuidas edasi minna. See on tegelikult minu tänane päev. Ja mis see tegevus? Mis sa teed? Ma olen sõltuvusnõustaja. Ma olen siis juhin DSF kliinikut, mis on siis esimene Eestis, kus kasutatakse Minnesota mudelit ja aitame siis eelkõige alkoholisõltlasi.
iseenesest on tegemist väga juba vana meetodiga, kahjuks Eestis oleme siis meie esimesed, kes sellisel professionaalsel kujul seda kohaldavad. Ja tõenduspõhise meditsiini poolt on ta tunnistatud kõige efektiivsemaks sõltuvusravimeetodiks. Et see on see, mida ma siis täna teen. Aga räägi, mis see meetod täpselt on, sest mul ei läinud kohe. Seal on see on 12 sammu programm, mis on alguse saanud juba 35. aastal, kus istusid siis koos 2 meest, üks nendest oli arst ja teine oli börsimaakler. Olles siis tõsises kriisis oma alkoholi tarvitamise pärast said nad aru, et kui nad teineteisega oma kogemust jagavad, läheb neil kergemaks. Sealt sündis anonüümsete alkohoolikute liikumine ja sealt edasi 12 aastat loodi siis ka selle sama programmi baasil ühe esimese psühhiaatri kliiniku juurde selle professionaalse, nagu läbi professionaalse kohaldamise siis selline kliinik, kus siis hakati selle meetodiga sõltlasi ravima. Eesmärk oli anonüümsete alkohoolikute ja professionaalse psühhiaatria ühendamine, et on tegelikult nagu selline ühenduslüli ja selle meetodi teeb üsna eristuvaks siis teiste psühhosotsiaalsete sekkumiste kõrval see, et meie sõltuvusnõustajatel peab olema isiklik taastumiskogemus selle programmiga. Et sa ei saa seda lisaks siis nagu professionaalsele väljaõppele, pead sa olema igal juhul ise tervenenud sõltlane. Okei, ja kuidas need 12 sammu, kui lühidalt öelda, mis need sammud on või kuidas see välja näeb? Kõige olulisem samm on esimene samm, kus inimene tunnistab oma jõuetust, kus ta tunnistab, et tal on alkoholisõltuvus või mõni muu keemilise aine sõltuvus. Meie tegeleme siis ka narko- ja ravimisõltuvusega, et ta tunnistab seda, et tal on see sõltuvus ja ta vajab abi ja ta elu on muutunud juhitamatuks. Ja ülejäänud 11 sammu keskenduvad tegelikult võib-olla pigem sellele, kuidas oma emotsioonidega toime tulla. Sest see, miks inimene kas joob või tarvitab siis keemilisi aineid, need põhjused on ikkagi oluliselt sügavamal, need põhjused on mujal ja me tegeleme nende põhjustega ja kuidas püsida tasakaalus siis tänasel päeval, ilma et me ei peaks neid aineid tarvitama. Ja kindlasti oluline on see, mida me aitame inimesel teha mõista, mis temaga on juhtunud, et ta ei ole süüdi selles, mis temaga on juhtunud, aga ta saab võtta vastutuse oma tervenemise eest ja ta vajab selleks kõrvalist abi, et seda abi vastu võtta ja aidata inimesel seda eluviisi siis muuta päeva kaupa. See on nagu päris tugev missioon, et see ei ole vist väga kerge, ma kujutan ette, et asja. No seda ei saa niimoodi mõõta kerge või raske, et sa pead enda jaoks selgeks tegema, miks sa seda teed. Ja minu jaoks ei ole see töö, minu jaoks on see südame asi, miks ma seda teen, et ma tahan seda teadmist ja kogemust, mis mina olen elus saanud, jagada nendega, kellel on seda vaja. Aga tegelikult mind huvitav vaata see, et psühholoogid ja kõik need, et see on tore, et aitavad teisi, aga kes sind nagu aitab või kes, et kui sa iga päev kuuled neid lugusid, kuidas keegi ja miks nad niimoodi teevad, kuidas sina ise nagu nendesse lugudesse nagu ei lähe sisse, et sa ju emotsionaalselt elad kaasa neile, vaata. Aga sa pead ise ka ju ennast nagu ju balansseerima pärast jälle või kalibreerima, et õigest nagu tasandis oleks. Nagu ma ütlesin, kõikidel meie sõltuvusnõustajatel kliinikus on isiklik taastumiskogemus, nii ka minul. Ja see tähendab seda, et taastumiskogemus selle 12 sammu programmiga, mis eelkõige õpetab mulle seda, kuidas hoida oma elu tasakaalus. Ja ma elan ka täna selle programmi järgi ise, olles tervenenud sõltlane ja hoian ennast tasakaalus. Et need samad tehnikad, mida ma teistele õpetan, ma ise igapäevaselt elan selle järgi juba üle 20 aasta. Et väga tõsiselt tuleb tõesti silmas pidada seda sama, neid lihtsaid põhimõtteid, et ma ei väsi üle, et ma ei ole näljane, et ma ei ole vihane, kõik need
emotsioonid, mis tegelikult meid viivad tervist kahjustavate tegevuste nagu juurde. Et elades nende põhimõtete järgi ise ei ole väga suurt ohtu läbipõlemisel. See on okei, see on väga huvitav. Aga räägi, kuidas su elu üldse nende sammude juurde jõudsid, kuidas sul enda see taastumiskogemus või see sõltusest vabanemiskogemus oli? No siis ma pean tulema ajas väga palju tagasi ja üle 20 aasta ja jõudma siis võib-olla päris veel kaugemalt alustada, et minust sai ettevõtja, kui ma olin päris noor ja minust sai ettevõtja päeval, kui tuli Eesti kroon. Et ma olin elus jõudnud sellisesse punkti, kus olid väga segased ajad. Ma olin oma töö haiglas jätnud selja taha ja midagi oma eluga nagu väga peale hakata ei osanudki. Kui siis mul üks sõbranna tegi ettepaneku, et vaja on kokku saada, et tal on mingi jutt mulle. Ja siis ma sõitsin oma siis esimese vahetatud kroonide eest, sõitsin ma rongiga Balti jaama, saime seal pargis kokku ja siis ta ütles, et tead, et Poola turul käib mingi business, et tuleks nagu Varssavisse sõita. Et mingi asju tuleb nagu kaasa osta ja et läbi sinna. Ja no minul oli tõepoolest siis see 150 eurot või 150 krooni, mingit ideed ei olnud ja noh selline, ma nagu midagi väga teha ka ei osanud, et ma olin haiglas töötanud, tol ajal oli selle ameti nimi ravikehakultuuri instruktor, täna on need füsioterapeudid kõik ja noh selle töö olin ma nagu maha jätnud ja mingisuguseid muid oskusi mul ei olnud ja ega mul siis peale selle 150 krooni nagu midagi kaotada ei olnud ja siis me ostsime mingit täielikku jama kellegi ütlemise peale, mida tuleb kaasa võtta siis sinna Poola turule ja sõitsime siis Varssavisse. Ja müüsime siis selle staffi maha, mida me seal kaasa olime ostnud, meil oli hästi lõbus, meil oli selline noorte inimeste seltskond, et seal tõesti nagu, see oli niisugune tore ja fun nagu reis, ma mäletan. Ja ega me nagu suurt aru ei saanud, et mida me tegema peame ja mida me üldse teeme, aga see oli minu jaoks niisugune esmakordne kogemus, et midagi müüa ja teenida mingit vahelt kasu ja see oli nagu üsna nagu lõbus. Ja siis vaadates siis kogu seda seltskonda ja seda maailma, kuhu ma olin nagu väga ootamatult sattunud, sain ma aru, et see ongi nagu niisugune maailm, kus siis müüakse ja ostetakse ja esimesele reisile järgnes hästi kiiresti teine ja teisel reisil me juba saime aru, et oota, et siin on ju mingi selline business ka, et mitte ainult ei tule viia, vaid tuleb ka tuua. Ja me väga kiiresti jagasime ära sealt nagu ühe toote kategooria, milleks olid niisugused mitte ühekordsed, vaid need ehted, niisugused kilinad, 90ndate alguses naised olid tõelises sära ja hiilguse puuduses elanud ja siis me väga kiiresti arendasime välja sellest oma ehetäri. Nii et meil oli juba aasta pärast seda esimest reisi oli meil Tallinna kesklinnas oli oma väike kauplus, me tegelesime juba hulgimüügiga. Nii et see meie ettevõtmine kasvas tegelikult väga kiiresti ja kasvas oluliselt kiiremini kui meie ise. Ja sellise kiire eduga nagu tavaliselt tekib ja kuhu tuleb ka raha ja kus puudub niisugune kindel süsteem, teadmised, kogemused, oskused põhimõtteliselt. Ma ei mäleta nüüd päris täpselt, aga mingi paari aastaga me olime siis tagasi seal ja oluliselt nagu veel sügavamal, kus me siis nagu alustasime, et oli üks suur segadus ja sealt sellest ajast on ka siis minu niisugune võib-olla elu kõige keerulisem periood algas, et see läbipõlemine ja see kaos ja need olukorrad, millega ma nagu äris enam nagu kuidagi hakkama ei saanud, kasvasid mul üle pea ja seal olukorras ei osanud ma teha muud kui veiniga oma emotsioone õhtuti leevendada. Et see periood ei olnud just nagu väga pikk
aga kindlasti see, mille ma siis omale abiks võtsin, ei viinud mind edasi, vaid viis mind järjest nagu sügavamale tegelikult. Ja ühel päeval ma olin siis põhimõtteliselt seisus, kus ma ei tulnud enam kodust välja ja kus võib-olla 3 inimest ainult osates siis õigesti ukse kella vajutada said mu juurde sisse ja ma tegelikult ei kujutanud üldse enam ette, et sellest olukorrast võiks nagu mingi väljapääs olla. Et ma olen tegelikult ennast nagu nii nurka ajanud ja nii nurka mänginud, et mulle tunduski, et siia nüüd siis mul see elu natukene nagu jääbki, et mõtted olid jah kõige nagu hullemad, mis üks inimene võib tegelikult mõelda. Ja kus juures mitte keegi teine mõtte pähe ei olnud peale iseenda keegi teine loomulikult ei pannud, keegi teine ka ei teadnud tegelikult seda, et kui hullus olukorras ma tegelikult nagu vaimselt olin. Et sa püüad sellises olukorras igal juhul seda väga-väga teiste eest varjata. Seda enam, kui sul on niisugune paar aastat eelnenud sellele suhteliselt nagu kiiret edu ja siis sa oled äkki nagu seisus, kus sul ei ole enam ühtegi ideed ja sul on ainult võlad. Ja siis põhimõtteliselt ongi, et sinu jaoks oligi see väljapääs oligi see veiniklaas on ju. See oli see, et et täna ma nüüd joon seda veini, sest me ei tule oma emotsioonidega toime ja homme ma lõpetan ära, aga saabus homne päev ja peale pohmelli ei olnud nagu midagi selles järgmises päevas sellist, mis oleks aidanud edasi. Ja nii ta läks. Aga kuidas sa nagu lõpuks sellest välja said? Tegelikult ma kasutasin selleks kõrvalist abi ja see on võib-olla teema, millest ma teatud põhjustel ei saa väga täpselt rääkida. Aga võin öelda ainult nii palju, et ma toetusin inimestele, kes teadsid tervenemisest rohkem kui mina ja ma otsisin abi, et ma tulin sealt kodust välja ja jõudsin selleni, et ma ei saa üksi hakkama. Et see on nüüd see asi, milles ma vajan kõrvalist abi. Et see oli vast kõige suurem pööre üldse. No nagu sa saad alguses ütlesid, et see oli see esimene samm. Ja see oli absoluutselt, see oli esimene samm. Ja see oli midagi hullu ei juhtunud, et tegelikult ma kogu aeg arvasin, et ma võin lõpetada, millal tahan. Ja kui ma ühel nädalavahetusel otsustasin, et ma lõpetan, siis ma mäletan, et ma jõin tegelikult terve nädalavahetuse. Et see ära tundmine, et see ei ole minu võimuses enam. Et see on läinud, et see oli tegelikult väga tõsine pöördepunkt. Et oma otsusele vaatamata tegelikult ma ei suuda seda protsessi enam juhtida. Aga sellised asju tegelikult võib ka teistesse nagu valdkonda, ükskõik sõltuvused võivad olla ju, sa on arvuti või suhkrusõltuvus, need teed, et mis on see, nagu ma ütlen, sa puutub kokku praegu nii palju nende inimestega, et mis on see mõtlemine või kuidas see käitumine peaks nagu minema, et sellest nagu välja tulema, et mis see nagu aitab, ongi see, et ma tunnistan, et ma vaatangi liiga palju telekat näiteks, aga mis, okei, ma tunnistan seda, aga mis see järgmised sammud või kuidas või mis ma tegema? Tegelikult hea oleks rääkida ja uurida, mida on teinud inimesed, kellel on olnud selline telekasõltuvus. Kuidas nad on sellest välja tulnud? Et kui sina ei tea, siis on inimesi, kes teavad, usalda nende kogemust, kes teavad tervenemisest rohkem kui sina. Otsi need inimesed üles. Et see keskkond ja see kogemus tegelikult on olemas, et sa ei pea oma jõuga nagu punnitama ja oma mõistusega seda jalgratast kokku panema. Et otsi abi, uuri võimalusi ja usalda. Usalda neid inimesi, kes teavad sellest rohkem kui sina. Nüüd on äkki see probleem, et paljud usaldavad, see usaldusprobleem. See on absoluutselt, aga et mis sul siis üle jääb? Et kui see usaldus enda vastu on nagu kadunud, et see oma põhi on nagu käes, et see on nagu ka alandlikkuse küsimus, et oma nõrkuse tunnistamine on midagi pärast meile nagu väga nagu keeruline, et meile tundub, et nagu me annaks midagi väga väärtuslikku ära, midagi, mida meil tegelikult ei olegi, mida me anname ära, mida meil tegelikult ei ole, me ei jää tegelikult mitte millestki ilma. Aga see tunne on see, et me jääme. Ja ma arvan, et see on väga paljudega see eestlastel just seegi see, et me mõtleme väga palju, et mis teine meist arvab. Ja siis ongi see, et ta ei arva minust nii hästi. Samas nagu me eeldame nii palju vaata, aga tegelikult teisi inimesi ka üldse nagu see ei huvita, aga ja tihti peale, siis sõltuvus on küll nagu jäämägi, et
et see suurem osa jääb sinna vee alla ja see tipp on vee peal, see siis nii-öelda, mida need teised inimesed näevad ja märkavad, aga noh, reeglina ikkagi teised teavad juba väga ammu, aga see on nii ebameeldiv teema, sest nad kas siis või noh, kui pereliikmed on, siis muidugi pereliikmed püüavad ka aidata, aga ega nad palju teha ei saa ja tegelikult ei saagi. Tegelikult nagunii kõik teavad. Noh, aga millegipärast on nii keeruline inimesel, et kaineks saamine on nagu suurem häbi kui joomine. Et lihtsalt on nii. No see on ka meie kultuurist olnud, et ma tean ka ise, et kuna ise alkoholi tarbi, lähed üritusele ja võtad pitsi, mis ma joo, mis sul viga, et kas sul on mingi see, et seda hakatakse nagu ongi, et see on juba ühiskonna nagu siuke norm, et sa pead jooma üritustel. See sotsiaalne joomine on tõsine probleem ja 50% sõltlastest on geneetilise eelsoodumusega, teine 50% tegelikult kujuneb välja sellise sotsiaalse tarbimise, algab see sellisest sotsiaalsest tarbimisest ja mitte ükski inimene ei tarvita sõltuvusaineid eesmärgiga jääda nendest sõltuvusse. Mitte kunagi. Et see algab alati sellisest kuuluvustunde soovist, erinevad põhjused. Aga me ei mõtle sellele kunagi. Ja kahjuks on küll nii, et inimesed, kes ei joo, peavad põhjendama, miks nad ei joo, mitte vastupidi. Et inimesed, kes joovad, võiks põhjendada, miks nemad joovad. Aga selle 20 aasta jooksul ma näen häid arenguid ja minu meelest maailm on selles osas liikumas nagu õiges suunas. Et see on tõsiselt nagu muutunud. Ja, absoluutselt. See on väga hea, lihtsalt see ühiskonna kuuluvus ja see on nagu ma ise, kuna meil oli üks teine saatekülalane Jaana, kes ka räägib, et tema väga tükk aega, 10 aastat oli puhtalt sellepärast, et ta pidi kuuluma ja oligi siuke nagu väga huvitav, aga see on juba teie saats, aga räägi nüüd, kui sa sellest nagu said nagu sellest sõltuvust sellest nagu piiri peal, et siis ma mõnikord arvan, et sa ei jääd ka niisama tegevuseta, vaid sa läksid oma seda, mis siis jutus? Jaa, ma tegelikult esimesed aastad kindlasti väga, mu fookus oli väga tõsiselt sellele, et mis mu jaoks elus on kõige tähtsam ja minu tervenemine oli kindlasti esimesel kohal. Aga ega ma ettevõtjana ikka jätkasin üsna kohe, et ma olen selle 20 aasta jooksul teinud nagu huvitavaid asju. Mul ei tule see palgatöö väga hästi välja. Miks? Tead, ma ei tea. Mulle lihtsalt nagu ei sobi see. Et ma püüan ja pingutan nagu ka kuidagi, ma olen isegi märganud seda, et minu nagu ülemustel on keerulisem kui minul, et minu vanama õpetas mind niimoodi, et kelle leiba sa sööd, kelle laulu sa nagu laulad, et ja ma olen seda nii vähe, kui ma elus olen palgatööl käinud tõesti ainult võib-olla mõned aastad, aga see ei ole niisugune väga nagu arendav kogemus minu jaoks olnud. Ja siis ma olen jälle jõudnud selleni, et mul tegelikult oli ettevõtlus pikk paus, sest selles sellisel kujul ettevõtluses, et see, mida ma nagu tegin, oli ikkagi natukene rohkem maandatud, riskid olid maandatud, aga ma vist isegi 10 aastat vahepeal ei olnud ettevõtja. Ja siis tuli niisugune uus koht minu ellu ja miks ma ei olnud? Ma olen tegelikult hästi sellises, mul oli päris tõsine trauma sellest jäänud sellest esimesest etapist, kus ma lõpetasin olukorras, kus kõik ärisuhted ei lõppenud just kõige korrektsemalt ja ma tegelikult õudselt põdesin seda, et ma olin inimese alt vedanud. Mul oli võlgu jäänud. Mind oli usaldatud. Ja kogu see olukord oli viinud mind sellesse kriisi, kuhu ta mind siis viis. Ja ma otsustasin, et ma ei hakka enam ettevõtjaks mitte kunagi, sest ma ei taha enam kunagi nagu selles stressi ja paine all nagu olla. Et ma tegelikult tohutult kartsin. Ja 10 aastat hiljem, kui ma olin jälle elus nagu sellises tõsises pöördepunktis, ma olin
et kuidas edasi minna. Et kas jätkata ise, ma olin selleks ajaks, ma olen uue eriala omandanud, ma olin jõudnud tööle reklaami ja turunduse valdkonda. Ja seoses ühe väga ebaõnnestunud töökoha vahetusega. Ma esitasin ma endale küsimuse, et kas ma peaksin nüüd minema kuskile 3. kohta tööle või jätkama üldse omal käel ja tegema siis oma agentuuri. Ja see oli mulle hästi raske, sest ühelt poolt see niisugune nagu traumakogemust oli nii tugevalt sees, et ma nii kohutavalt kartsin, et see kordub jälle või et ma ei kannata seda, et ma ei vea seda nagu välja, ja teiselt poolt oli mul ka see koht, et kui ma seda uuesti teen, siis ma saan nagu teada, mis läks valesti. Ja ma otsustasin hakata uuesti ettevõtjaks. Et ma asutasin reklaamiagentuuri ja ütleme siis see selline läbipõlemise ja kaotuse kogemus oli õpetanud mulle seda, et hoia kõik oma emotsioonid Exceli tabelis. Et Exceli tabel on minu suur sõber siiamaani iga päev. Et miks? Et Exceli tabel ei ole emotsionaalne. Et tihti, kui mingid rahavood käivad, igasugused asjad juhtuvad, tundub, et jubege, kõik nii läheb, jube hästi, kõik on jube hästi, on ju. Aga Excel aitab alati neid emotsioone nagu tasakaalustada. Kuidas sul siis nagu tegelikult läheb? Ja ma tõesti selles siis nagu teises tulemises, ma ütleks ettevõtjana, püüdsin siis teha asju õigesti. Et ei läheks valesti. Ja ma võtsin, ütleme, seal oli nagu paar asja, mis ma nagu tegin teisiti, mis viisid mind edasi. Oli siis see, et kui ma oma sõltuvuse puhul hüppasin tervenemist soodustavasse keskkonda, siis uuesti ettevõtjana alustades otsisin ma omale seda võrgustikku, kes mind saaksid ettevõtjana toetada. Ja ma juba kohe esimesel aastal ma sain jälle aru, et kuidas mul nagu läheb hästi ja ma panen nagu tohutu poweriga ja analüüsides oma kliente sain ma aru, et seal juuri alla ei ole. Et mul lihtsalt on nagu see algajainn, et mul tõesti nagu lihtsalt veab. Et aga alateadlik nagu hirm oli kogu aeg selles suhtes sees, et aga et see on algaja õnn, et nagu nii, et läheb ju keeruliseks, et kuidas siis. Ja ma hakkasin nagu tegelikult jälle kohe, kuna mul oli see abi otsimise ja saamise kogemus olnud nagu nii tõsisel tasemel olnud positiivne, siis ma hakkasin ettevõtjana ka otsima seda kohe, ennem kui nagu üldse midagi jamaks läheks, et kuidas ma saaksin ettevõtjana nagu tugevamaks. Ja sa hakkasid ennetama seda... Jaa, just nimelt. Et sa tead, et need rasked ajad tulevad. Nad igal juhul ma ennetan ette. Aga et mida ma saan täna teha, et nendeks valmis olla. Ja ma otsisin siis seda võrgustikku. Ma arvan, et äkki ma isegi lugesin mõned raamatud läbi. Äkki Kiyosaki oli seda mees, kes soovitas neid lihtsaid asju. Et suhtle ikka selle võrgustikuga, kes seda toetavad. Ja siis ma läksin Tallinna mentorprogrammi, oli niisugune koht, kuna ma seal äriprojekte kirjutasin ja otsisingi siis, et kes ja kuidas siis nagu ettevõtlus, kes koolitusi, ma hakkasin hästi palju otsima, et mis võimalusi on ja tegelikult ju võimalusi on palju, et sellest aegajast, mis ma praegu räägin, on nüüd 14 aastat möödas, täna on see veel väga palju paremal tasemel, aga ka siis oli ja tehti. Ja ma võtsin põhimõtteliselt kõik vastu, leiutamise kursuseni välja, eks ju, et kuidas teistmoodi mõelda, et ennast nagu hästi palju arendada, sest oli ju olnud pikk paus, mul oli laps vahepeal sündinud, ma olin kodus olnud mitmeid aastaid, et me väga kiiresti käime maha ja jääme elust nagu maha, et selles suhtes ma sain aru, et ma pean sotsialiseeruma, ma pean suhtlema inimestega, vaatama, mis maailmas toimub, ja looma kontakte ja niisugused võrgustikud olid selles osas nagu väga-väga head. Aga ma küsin korra vahele, et kas sa ütled, et see networking ja ma ise olen ka selle poolt, et see peab olema hästi tugev.
aga kas see oli ise nagu loomulik network ja või on see sul lihtsalt tulnud või, sest ma tean, et paljud inimesed ütlevad, mulle ei meeldi ja eestlased on need, kes ei hakka ju rääkima ilma alkoholita ju. et selles mõttes, et kuidas see nagu tuli sul loomulik? Jaa, ei, mul ei ole probleemi suhtlemisega ja mulle meeldib ikka eriti seda, kui sa oled selline väikeettevõtja, kui sa istud kahekesi oma partneriga, et see on puhas rõõm minna teiste ettevõtjatega, teiste väikeettevõtjatega rääkima ja saada aru, et sa ei ole siin üksi, kõikidel on täpselt samasugused probleemid oma töötajatega ja kõikide asjadega, on ju, et noh, see ükskõik, mida sa teed, tegelikult see toetus sarnaste inimeste poolt ja tunne, et sa ei ole üksi, on juba nagu väga suur asi. See lihtsalt toimib, et nii on. Ja sealt edasi viis tegelikult minu elu mind siis EAS-i mentorprogrammi, mida ma pean ettevõtjana oma kõige suuremaks eduteguriks vast isegi, sest rasked ajad tulid. Ja ma olin rasketeks aegadeks valmis, et tõesti, et see, miks ma nagu niimoodi alateadlikult läksin otsima seda, et mul oleks tuge ja abi, siis rasked ajad tulid ja tulid ikka täiega sellest järgmisel aastal. Ja kui ma olin siis saanud omal isikliku mentori kogenud ettevõtja näol Andres Pukspuu ja tema oli küll see inimene, kellele ma võin öelda julgelt võlgnen ma tänu, et ma olen ka täna ettevõtja. Sest on hetki, kus sa mõtled jälle väga tõsiselt, et kas ma teen õiget asja, kas ma saan sellega hakkama. Tahaks nagu, tee on jälle püsti ees ja tahaks nagu tagasi keerata, eks ju, et tõesti tulid nagu keerulised ajad ja kui üks kogenud ettevõtja veab sind sealt läbi ja usub sinusse rohkem, kui sa ise sellel hetkel usud, siis mõtled, et ta ei saa ju mulle halba nõu anda. Ta ei juhiks mind ju seda teed mööda edasi, kui ta minusse nagu ei usuks. Et see oli väga-väga oluline ja sealt nagu tekkinud sellised kontaktid, regulaarsed koolitused, sinna võrgustiku kuulumine nüüd juba tänaseks 10 aastat, kus ma siis ka paar aastat hiljem ise mentorina jätkasin, on olnud ikka väga oluline osa, aga selle reklaamiagentuuri teema pealt arendasin ma siis edasi oma järgmist ettevõtet, mida ma siis oma teiseks lapseks nagu pean, et kus luues iga päev ideid ja arendades brände teistele ettevõtetele, rääkisime me disaineriga, et tegelikult me oleme oma parimas nagu loovas eas ja iga reede kirjutame arve ja sellega on kõik, et tegelikult tahaks teha midagi, mis oleks nagu päris enda oma. Ja see mõte sai nagu õhku visatud ja me hakkasime tegelikult siis nagu otsima seda, et mida siis teha sellist ja see üks tore päev, sest ma otsin disainerit tööle ja ta jõudis alles lõunaks. Ja siis ta astus ukses sisse, ta oli täiesti 10 aastat siis tagasi tänaseks juba, jah. Ja tuli ja oli väga nagu ärritatud, sest ta pidi oma poja saatma Leetu kuskile ekskursioonile, kus oli kodumajutus ja ta pidi mingisuguseid Eesti meeneid talle kaasa ostma ja peale siis ühe siukse sinimust-valge koti ja ühe taldriku, mis oli tema poole päeva saaks siis vanalinna suveniiripoodidest. Tal midagi ei olnud ja siis meil tuli see teada, et me peame nagu tegema midagi, mis on Eesti asi, mida saab kaasa viia. Ja sealt hakkas see mõte kerima ja minu vanaema ja ema on niisugused tõsised käsitöölised olnud. Minul kodus mingi nõel vist kuskil on ja niit ka, aga ma ei armasta üldse käsitööd. Ja sealt tekkis meil siis mõte, et me võiksime need Eesti rahvusmustrid tuua tänapäeva. Et ta ei oleks ainult laulupeo teema. Ja seda mõtet me tõesti siis hakkasime igapäevaselt arendama. Ja sündis siis kaubamärk HIK, mis tähendab ladina keeles siis siit pärit olekut, kohalolekut. Ja koostöös siis disaineriga töötasime välja digitaalse käsitöötehnika, millest siis sündisid rahvusmustritega kinkekotid ja ühekordsed nõud.
aga see protsess ennem, kui nad igale poole poelettidele jõudsid, tegelikult oli väga-väga pikk, et kui ma ütlesin, et see idee, kuidas see idee sündis, siis me tegime ju, arendasime seda ju teise reklaamitöö kõrvalt, millega tuli ennast nagu elus hoida, aga mingisuguse asja arendamine, see tõmbab sind nii käima, et sa ei suuda nagu üldse mitte midagi muud teha, siis me keelasime teineteisel nagu ühes toas töötasime, et me ei tohi rääkida sellest omavahel, et me ei suuda muidu mitte neid asju teha, mida me peame tegema. Ja siis me tegime niimoodi, et päevas 2 tundi me võime sellest rääkida, siis me võtsime selle aja, et nüüd. Ja siis nädalavahetused või õhtud, et me tegelikult oleks tahtnud kogu aeg sellest rääkida, et see loomise protsess on nagu hästi võimas. Ja tegelikult ennem, kui üldse sündisid see paberikategooria, me millegipärast olime hästi tekstiilis nagu kinni. Ja siis pool aastat me disainer siis tegi seda disaini, et see võimalikult autentne, idee oli selles, et tuua meie esivanemate käsitöökunst tänapäeva innovaatilisel moel. Et me siis ei pildistanud mitte midagi maha, vaid disainer lõi täiesti unikaalset tehnika, et seda võimalikult autentsel viisil seda käsitööd edasi anda, aga samas, et oleks selge, et on ikkagi nagu kaasaegne. Mõtlesin ka, et see oleks siis minu niisugune panus sellesse vanavanemate käsitöökunsti jätkamisse, et kuna ma ise väga kõva tikkija ei ole. Ja minu niisugune, meil oli ikka plaan, me panime selle visiooni ja kõik panime nagu, kes me tahame olla ja millised me tahame olla ja mida me tahame, et milline see toode oleks ja kõik. Ja siis kui me saime lõpuks oma esimesed tekstiilkotid valmis ja need läksid sinna, Rahvaraamat oli siis esimene, kes meil need müügile võttis või Apollo. Apollo oli esimene, paneme siis need Apollo sinna lattu. Ja ma tulen õhtul koju ja olen nagu jube õnnelik, et et nüüd nad lõpuks jõuavad siis poelettidele, pool aastat oli see protsess kestnud ja ma teen arvuti lahti. Esimene pressiteade, mida ma loen, on üks tohutult innovaatiline idee, et mingid reklaamiagentuuri tüübid on teinud need rahvusmustritega ketsid ja toonud need nagu siis nagu läbi tänapäevaste toodete siis turule ja ma istusin seal tugitoolis ja mõtlesin, et on nagu paljaks varastatud või ma olen palju nagu selles reklaamivaldkonnas töötades tajunud seda, kuidas ideed on õhus, nad tõesti on õhus ja sünnivad nagu sünnivad, olles ise nende loomeprotsesside juures olnud ja samal ajal on sündinud kuskil veel midagi. Ja tegelikult siis ei olnud enam mingit vahet, et meil tegelikult oli plaanis kõik need pressiteated asjad selle sama idee ja kõigega nagu avaldada ja me canceldasime kõik ära. Siis ma otsustasin, et me ei tee sprinti, et me teeme maratoni ja teeme vaikselt oma asja edasi, ei kisa, ei lärma ja siis ma nagu ühelt poolt siis toodet arendades ja jälgisin ma siis kogu aeg meedias seda, kuidas siis kiideti innovaatilisi ideid rahvusmustrite ja asjadega, on ju. Ja meie siis ikka arendasime kogu aeg oma tooteid edasi ja tegelesin sellega, et olla ühel päeval igal pool ilma suure kisa ja lärmita. Ja aasta hiljem me olime tõepoolest kõikidest kaubanduskettides sees, me olime oma toodetega jõudnud siis nii kaugele, et oli piisavalt suur kollektsioon ja see protsess, kuidas siis oma 5 paberkotiga jõuda kõige suurematesse kettidesse, saades otselepinguid, on olnud mu jaoks nagu tohutult äge, tõepoolest, et kõik müüdid, et kui suur sa pead olema ja millised tutvused sul kõik peavad olema ja mida kõike sul on nagu vaja, said murtud, aga mis mind selles ettevõtmises kõige rohkem edasi viis, oli tegelikult Selveri ostujuhi kriitika. Kui ma siis esimesed paberkoti näidised, mis ma tegime, Eestis tootsime, viisin Selverisse ja jäin nagu huviga ootama, et millal siis nüüd kontakti ei võetud, siis pärast pikki helistamisi ta kätte saades ütles ta jaa, et me ei soovi neid kotte. Ütlesin, et miks te neid kotte siis ei soovi? Siis ta ütles, et hind on kallis ja kvaliteet on kehva. Ütlesin, mis hind siis olema peab? Siis ta ütles mulle hinna, mis oli siis 3 korda odavam kui see, millega ma Eestis tootsin. Ja siis ma küsisin, et aga kui see hind oleks see, et kas te siis
võtate need kotid sisse või? Siis ta ütles, no jaa, et noh, nii ei jaa ega ei, aga ei olnud. Ja siis ma hakkasin otsima võimalusi, et kus siis toota selle hinnaga, mis oleks 3 korda odavam. Ja noh, tee viis mind muidugi Aasiasse, sest muidu ei oleks seda ja kõike seda sündinud. Ja kõik oma vaba raha, mis mul siis oli, ilma ühegi lepinguta, saatsin ma siis Aasia poole teele, mõeldes jälle, et mul ei ole midagi kaotada. See oli suhteliselt sarnane nagu selle 150 krooni alguses, et noh, ma kaotan ainult 150 krooni, siis oli vist 55 000 krooni, ma tean, see esimene tellimus. Ja tellisin need ära ja jäin ootama, mis juhtub ja kui siis need kotid hakkasid kohale jõudma, siis ma helistasin uuesti Selveri ostujuhile, ütlesin, et hind on nüüd siis selline, nagu te soovite ja 5 kuud läks mööda. Ja ta mäletas mind, ütles, et nüüd hind on selline, nagu te soovisite ja kvaliteet ka, et hakkame müüma. Ja siis oli pikk vaikus telefoni otsas ja siis ta ütles, et tooge näidised. ja siis meil oligi üks disain ja 5 erinevat formaati ja nii sain mina siis lepingu Selveriga. Järgmine leping tuli ETK-le ka täpselt selle sama väikese sortimendiga. Ja Prisma ütles, et meie sortiment oli ka väike. Siis läks 2 kuud mööda. Kui ma läksin ja ütlesin, et nüüd on sortiment piisavalt suur, et hakkame nüüd müüma ja siis hakkasime müüma. Rimiga võtsin ühendust ka kohe kevadel, siis nad ei tahtnud meiega midagi teha ja siis ma helistasin neile poole aasta pärast ja ütlesin, et kuulge, et nüüd kõik juba müüvad, et ei ainult ei müü ja siis nad hakkasid naerma, ütlesid, et no kui kõik müüvad, siis peame meiega müüma. et siis ta, ma mäletan, ütles ka, et noh, et ta ei ole näinud ühtegi nagu ettevõtet, kes suudaks 5 kuuga nagu võtta kõik ketid. Et me tõesti nagu väga noh, oli ka see sama teema, eks ju, et noh, ma olen ju nii väike, kõik need müüdid, et noh, sa ei saa sinna sisse kõik, et noh, et tulge läbi kellegi teise ja noh, ja minul oli nagu põhimõte, et ma ei lähe läbi kellegi teise. Et seal on mitu asja, et ma teadsin, et ainult mina ise suudan seda oma toodet müüa niimoodi, et ta saab nagu müüdud. Ja ei ole ei, vaid ei on võimalus. Ja ei taga tuleb nagu minna. Mis seal ei taga on? Et tegelikult ma sain ju igalt poolt ei esimene kord. Aga ma alati küsisin, mis seal ei taga on. Ja tegelikult parandades need asjad ära, läksime me edasi. Ja selles suhtes jah, võib öelda, et me suutsime teha mõne aastaga oma visiooni nagu, mis meil oli, meie idee oli see, et teha Eesti rahvale selline toode, mida nad peaksid omaks. Ja toote tuntus oli väga kõrge, kui ma tegin toote uuringu siin, käisin veel, lõpetasin suhteliselt samal ajal ka ülikoolist, õppisin turundust ja siis ma tegin oma bakalaureuse töö selle toote tuntuse uuringu ja ilma igasuguse reklaamita sellele tootele oli selle toote tuntus 98%. Et täna on üsna vähe inimesi Eestis, kes seda toodet ei tea ja ei tunne. Ja võib öelda, et ma tegin selle ära, mida ma teha tahtsin ja siis mul hakkas igav. Sest ma sain aru, et veel rohkem paberkotte ei tee mind õnnelikuks. Et veel rohkem disaini ei tee mind õnnelikuks. Et paar aastat olin ma jälle sellises seisus, kus ma paar aastat olin ma et paar aastat ma olin sellises seisus, kus ma ei olnud nagu väga loov, et see oli siuke pausi koht mu elus, kus ma mõtlesin, kas nüüd siis nii ongi või? Kas nii jääbki? Siis tuli vahele üks ettevõtte seoses oma Aasia reisidega, tootmisega siis Aasias. Armastasin ma väga käia jalamassaažis, mulle väga meeldis jalamassaaž ja siis ma mõtlesin, et kunagi ma tahaks Eestis, et oleks ka võimalik niimoodi mööda minnes nautida seda ja teha väike paus.
ja mõned aastad tagasi, sellest on nüüd 3 aastat tagasi, sattus mu teele siis Viru Keskus ühe niisuguse väikese ruumikesega, mis tundus nüüd ideaalne olevat selleks, mis mu peas oli juba 3 aastat olnud. Ja üks veerandtunnine kohtumine Viru Keskuse juhiga viis selleni, et suitsuruumis sai lõõgastuskeskus Tool ja Tee. Ja ühendasime seal siis mitu asja ja ta oli jälle, koht oli täiesti uus, kus inimesed olid harjunud käima suitsetamas, mitte lõõgastumas. Üleüldse, et niisuguses ekspress viisil kaubanduskeskuses massaaži võtta oli, polnud keegi sellist asja teinud ja massööridena tõime me siis pimedad, et ühendada siis ka see sotsiaalne aspekt seal. See oli raske projekt. Ma võiks küll ka tagantjärgi öelda, et see oli väga raske projekt. Seal oli väga palju uusi asju ja me sõltusime selles kvaliteedis väga palju teistest inimestest. Et kuna me ise ei saanud peale sellise müügi ja turunduse palju teha, aga klienditeenindus, see administratiivne pool, kuidas klienditeenindajad oleksid tasemel, kuidas massöörid teeksid väga head tööd ja siis, et me jooksime kinni maksta need oma tööjõukulud, rendid, taksomeeter tiksus, et see selles suhtes pani väga tõsiselt proovida. Mind kindlasti, kes ma olin siis juba töötanud mitmeid aastaid suhteliselt rohkem protsessidega, vähem inimestega, siis äkki oli mul 10 inimest, kes kogu aeg midagi tahtsid. Keskus oli lahti 7 päeva nädalas, 12 tundi. Selles suhtes ei olnud üldse mingisugust nagu rahu, sest kogu aeg oli telefon sees ja midagi võis juhtuda, oli mingi küsimus. Et ma pidin ennast nagu väga ümber häälestama sellele, kuhu ma olin nagu jõudnud, et mul oli väga mugav, kõik süsteem toimis, tellimused tulid, tööd inimestega oli suhteliselt vähe, et see tähendas ka seda, et probleeme oli suhteliselt vähe, mida lahendada. Ja see viis jälle mind tagasi nagu selles suhtes, et ma mõtlesin, et jumal, mida ma oma eluga jälle tegin, et miks mul viga on, miks ma seda teen endaga jälle ja jälle. Aga tänaseks on see ettevõte kinni, et aasta aega tagasi me selle ettevõtmise lõpetasime põhjusel, tegelikult meil oli see ruum natuke väike, et ta tõesti puht majanduslikult oli väga keeruline välja vedada, sest me oleks pidanud rohkem töötama massööre, kui see ruum võimaldas ja kahjuks meie riigipoolne abi puudega inimestele ei ole see, mis ta peaks olema ja nad vajasid ka pidevalt tugiisikut enda kõrval, aga riigi poolt on pimeda inimesele tugiisiku teenus aasta aega, et siis ta ilmselt peaks imeväelnägijaks muutuma. Ja sellest oli väga palju abi tegelikult meil alguses, et me saime neid toetusi kasutada, aga need toetusid ära kadusid, siis meil oli üsna keeruline tegelikult hakkama saada majanduslikult ja kuna mul siis juba tõsiselt oli arenguprotsessis siis DSF kliiniku käivitamine, siis tuli teha valik, kus siis osutus see selliseks, et me sulgesime selle ettevõtmise. Ja tänaseks olen ma siis ka edukalt üle andnud oma rahvusmustritega kinkekottide äri ühele suurele kinkekottide edasimüüjale Karto Üle, kes siis hoiab seda, mida mina lõin elus ja käigus, et iseenesest olen ma siis täna pühendan ennast oma töödega ainult oma kliiniku arendamisele ja selle minu eesmärk on viia ikkagi Eestis sõltuvusravi tase sellisele tasemele, et see ei ole inimesele alandav kogemus, et ja pakkuda siis tõesti sellisel tasemel abi, et inimene ei pea vajuma kõige sügavamale, et sealt hakata välja ronima. Ja teine pool, mida ma siis ka pean oma südameasjaks, on tegelikult noortele ennetustöö projekti käivitamine. Aga tulles siis niisugusest ettevõtluskeskkonnast, sattudes ma alustasin MTÜ-ga,
nagu MTÜ maailma esmakordselt elus, sattusin ma jälle täiesti uude keskkonda, mis oli minu jaoks täiesti arusaamatu, absoluutselt. Lootes, et ma olen tulnud nagu abiks lahendama ühte väga tõsist probleemi, mille olemasolus mitte keegi ei kahtle. Hakkasin ma igapäevaselt kokku põrkama süsteemis, meie sotsiaalsüsteemis ikkagi niisuguste takistustega, mis mind ikka jätkuvalt ütleks, et ma ei vihasta, ma imestan. Et mul tõsiselt tekkis see tunne, et kas ma olen nagu ainus inimene siin Eestis, keda see päriselt huvitab. Et teised teevad lihtsalt mingit linnukesi kuskile lahtritesse. Et ja ma olen tänast tegelikult liikunud sealt mittetulundussektorist tagasi OÜ maailma ka oma kliinikuga, sest ma lihtsalt mu meelest, ma saan aru, kuidas ärimaailm toimib, minu jaoks palju selgem ja arusaadavam ja ausam kui tegelikult see maailm, kus ma siis proovisin nagu kuidagi. Eks ma seal ikka ühe jalaga olen sees veel praegu ka, aga ma jah, ma ei oska niimoodi asju öelda, nagu seal need asjad käivad. Mis seal on, see on paberimajandus või seal on lihtsalt liiga palju, peabki seletama, et progressi ei ole. Et mina esitan samamoodi riigisektoris, et sul on väga palju asju, mida sa pead tegema, aga et mingi asi nagu tööle hakkaks, võtab väga kaua aega. Ma võin öelda, et kui ma soovisin kevadel ennetustööprojekti koolides käivitada, et ma olen siis ma olen oma praktilise nõustaja väljaõppe saanud 12 sammu kliinikus Soomes, kes teevad siis 20 aastat juba ennetustööd koolides väga edukalt. Ja me oleme saanud nende poolt täieliku kontseptsiooni, õppefilmid, kuidas nad seda teevad, et teha seda samamoodi Eestis. Ja Tervise Arengu Instituut isegi meie kohtumisel ütles, et see film ei sobi. Ta keeldus seda filmi vaatamast. Ta andis oma hinnangu sellele filmile seda vaatamata, et see ei sobi. Et äkki see on nüüd ikkagi liiga positiivne kogemuslugu. Aga ta ei vaadanud seda. Ja see kohtumine lõppes sõnadega äkki teeme valesti. Et jätame parem nagu tegemata, äkki teeme valesti. Ja see, mida meil täna siis tehakse, on see, et me mõõdame, kuidas noorte alkoholi tarvitamine pidevalt kasvab, kuidas iga muutub nooremaks ja kui sa lähed nagu selge plaaniga, siis ma näen, et ma pean nagu tohutult tõestama, läbi murdma, et ma ei näe, et ma oleks nagu teretulnud. Ja et see on nagu hästi kurb ja kui meie prioriteedid HMN-il on, et ennetustöö, eks ju, siis kõik minu ennetustöö projektid on lükatud tagasi, sealt tuleb lihtsalt sõna ei, diskussioon puudub. Et see on hästi kurb. Et see on hästi kurb, et see nii on, et siis mul tekib küsimus, et mis asja aetakse. Aga kahjuks küll on praegu see seis, et minu see eelmine sügis ma olin siis ka seisus oma selle sõltuvusravikliinikuga jälle süka optimist, et sooviga teha siis koostööd meditsiinisüsteemiga ja Tervise Arengu Instituudiga ja et see ei ole nagu teretulnud. Et mis asja sa nagu ajad, mis tuled meie mugavat elu siia nagu segama. Ja rääkimata sellest, et sul ei panda isegi sinu kliiniku infot, ei panda alkoinfo veebi üles, eks ole, et nad ei ole kindlad, et mida ma teen, et jälle see, et kuidas nad mind kontrollida saavad või see on mul täiesti mõistetamatu olnud. Aga ma mõtlesin sedasi, et ega sellises nagu võitluses ja sõdimises nagu, see ei ole nagu hea energia, mille pealt asju luua, et ma nagu olen valinud selle tee, et tee seda asja, millesse sa usud, tee seda hästi, kõik selgub aja jooksul ja täna olles siis tegutsenud natukene alla aasta, projekti ise muidugi olen ma ette valmistanud ju 2 aastat, aga esimesed kliendid tulid meil oktoobrist, et
et ma ei mäleta, mis ma öelda tahtsin. Mis sa õppinud oled selle viimase? Oota, ma mõtlen, mis asi see oligi. See oli mingi huvitav asi, mis ma õppisin. Ei tea, kus ma jäin. Okei, ma ei tea, küsi midagi. Et tegelikult mind huvitas just, mis ma ise nagu nende riigiasutuste puhul tegelikult olen ka aru saanud, et vaata, neil tuleb hästi palju neid igasuguseid asju sisse vaata. Et neil on hästi raske kontrollida. Ja sellepärast on võib-olla ka see, et nagu sa ütlesidki, et tuleb teha seda asja, mis sa teed, ja tuleb teha seda hästi, siis ma arvan, et see tuntus tõuseb ja neil on ka lihtsam vaata. Jah, aga üldse, et kui selle teemaga ma nagu välja tulime, mis on nagu olnud, ütleme, selle ettevõtmise juures niisugused nagu rasked kohad ja minu enda jaoks nagu tõsised kasvamise kohad on see, et kui sa hakkad midagi tegema, no sa tead, miks sa seda teed, see on nagu oluline hästi, et miks sa seda teed, et kui sa teed asju ainult nagu enda pärast ja sellest ei sünni kasu teistele inimestele, siis ei saa sa sellest kasu ka teised, ega sellest ei saa kasu teised inimesed, et kui sa teed midagi, millest sünnib kasu teistele inimestele, siis sa ei pea muretsema selle pärast, et sa nälga jääd ja et see asi ei oleks edukas. Aga siiski, vaadates nagu tagasi on palju lihtsam sellest rääkida, kui olla ise selles protsessis sees, sest 2 aastat ma seda tagasi hakkasin ma seda projekti väga nagu aktiivselt nagu ajama ja otsima omale koostööpartnerit, kelle juures siis õppida ja kuidas seda siis ikkagi täpselt parimal viisil teha Eestis. Sa tegelikult siis oled tulnud turule ja ei juhtugi seda, et kõik ütlevad, oi, see on ikka väga hea asi ja seda on väga vaja ja see on väga suur probleem, tõepoolest, iga peret puudutab, ma arvan, ei ole ühtegi Eesti peret, keda see lähemalt või kaugemalt ei puuduta. Ja siis sa oled selle asjaga nagu, oled nagu kohal, süsteem nagu ei toeta kuidagi sind, on ju, püüab nagu, tõesti täiesti selline tunne on, et appi on ju, et ma ei ole üldse tere tulnud. Siis sa püüad suhelda ajakirjandusega, arvates ka, et see teema on nagu väga oluline kõigile. Sult küsitakse raha selle eest, et sa saaksid sellest kirjutada, on ju, mis on mu põhimõte, et ma ei tee seda selles suhtes, et see on ühiskonna probleem ja ma ei ostnud mitte ühtegi artiklit. Välja arvatud siis internetiturundus, midagi selles suhtes tuleb teha, et nähtavaks saada. Ja siis sa ootad, et sul tuleks kliente ja sa ei tea, kui kaua sa pead ootama. Sa ootad kuu, okei, tulid esimesed kliendid, väga tore. Ja siis läheb niisugune pool aastat, eks ju, ja sa kogu aeg nagu oled, balansseerid seal kuskil nulli piiri peal. Ja mis siis, millele siis nagu toetuda, et millele mina olen toetunud. Tegelikult sellele samale usule, et sa pead, kui sa sellesse usud, siis sa teed lihtsalt seda oma osa ja sind ei jäeta nälga. Ja seda sõltuvusravikliinikut nagu luues mul oli tegelikult niisugune plaan, et ma tahaksingi just seda, et inimesel ei oleks ei pöördumine ega abi saamine nagu niisugune alandav kogemus, et see võib olla ka nagu väärikas ja puhastes ilusates tingimustes ja kõik nagu inimlik hästi. Ja ma selliseks sihtgrupiks valisin omale, siis ma ise nimetasin seda, et see on kliinik lipsuga meestele. Ja eelmine sügis siis tehti mulle ettepanek, et kas ma ei tahaks ühel hankel osaleda, et Tartu vanglas seda koolitust siis teha sõltlastele. Mu esimene vastus oli ei, sest ma olen tegelikult vanglas 3 aastat vabatahtlikuna tööd teinud ja ma kuidagi olin enda jaoks mõelnud, et see etapp on nagu läbi. Ja siis ma mõtlesin natukene selle asja oma ei üle järele sügisel ja mõtlesin, et kas sul on nüüd nagu nii palju tööd, et sa valid klienti ja mõtled kohe, et keda siis sa võtad ja keda sa ei võta ja mida sa teed ja mida sa ei tee. Ja ma siiski otsustasin, et ma osalen selles hankes. Ja nagu arvata võib, eks ma võitsin selle hanke ja see oli siis minu esimesed nii-öelda siis lipsuga kliendid olid tegelikult siis
kinnipeetavad, eks ju, vanglas. Nii, sellega siis veel asi ei lõppenud, et noh, neid lipsuga mehi ikka nagu kuskilt ei paistnud. Siis minu teine tööpakkumine, keda siis nõustada olid siis narkomaanid, kes on veel täna metadooniravil. Ja ka selle tööpakkumise võtsin ma vastu ja siis oligi see, et ma mõtlesin, et jumalad naeravad, kui inimesed teevad plaane, eks ju, et nii palju siis nendest lipsuga meestest. Aga jah, esimene grupp on nüüd lõpetanud kevadel seal Tartu vanglas ja see oli mulle tõesti hindamatu kogemus. Minu jaoks väga, tõesti ma võin öelda väga armsad kliendid, kellega siis sügisel läheb Tartu vanglas nagu töö edasi, et korra nädalas ma siis seal käin ühe päeva. Ja ma usun, et ma saan sealt kindlasti sama palju, kui ma sinna nagu annan, et see on tegelikult väga võimas. Nende inimestega töötada mulle väga-väga meeldib. Ja täna on siis seis muidugi ka selline, et need lipsuga mehed on kohal. et oma töös tõesti töötan ma siis kõikide ühiskonna kihtidega võib nii öelda, aga tegelikult ei ole vahet. Sõltuvus ei vali ja 10% inimestest, lihttöölistest, ametnikest, tippjuhtidest on sõltlased. Nii ka minu kliendid täna on läbilõige ühiskonnast ja ei ole absoluutselt mitte mingisugust vahet, millisest ühiskonna kihist inimene tuleb. Tema tema tervenemise protsess ja töö temaga, tehnika temaga on täpselt sama. Ka tervenemise protsent on sama, et ei ole see, et nüüd need inimesed kuidagi tervenevad paremini või tegelikult ei ole mitte ühtegi kindlat valemit ja selle metoodika abil küll 40–60% inimestest ka on jätkuvalt kained. Vaatasin siin viimaseid uuringuid ühest Inglismaa kliinikust, kus lausa 78% aasta pärast inimesed olid veel, sest meie eesmärk on täielik kainus ja sõltuvusainete vaba eluviis põhjusel, et kui inimene kui tal on juba kord sõltuvus välja kujunenud, siis temast ei ole võimalik teha normaalset alkoholitarvitajat ja me ei anna kunagi inimesele lootust, et temast võiks saada normaalne alkoholitarvitaja, aga me anname talle lootuse, et paranemine on võimalik ja kui ta elab sõltuvusainete vaba elu, siis ta võib elada nagu terve inimene. Et need on nagu sellised nüansid, et milleks me ka erineme üsna tugevalt sellest teistest meetoditest, et kui meditsiin on tunnistanud sõltuvuse ravimatuks haiguseks ja samas esitatakse inimestele küsimuse, et kas te soovite alkoholi tarvitamise täielikult lõpetada või seda piirata, siis on üsna vähe sõltlasi, kes ütlevad, et ma ikka võiks täielikult lõpetada, et sa juba annad inimesele selle küsimusega lootuse, et ta võiks kunagi tarvitada normaalset alkoholi. Tegelikult see ei ole võimalik, et meie seda lootust ei anna, aga me aitame leppida sellega, et see ei ole võimalik ja me anname inimesele lootus, et paranemine on võimalik. Et sinu selles loos tegelikult kaks sükest tera, mis ma enda jaoks võtsin, üks on see, et kõik see, kuidas sa said, et küsi paremaid küsimusi. Et ongi, et mis on selle ei taga ja et sa küsiki neid, mis ma teha saan. Ja teine on see, et kõik inimesed on samad põhimõtteliselt. Et sõna, et vahet ei ole, kus kohast sa tuled. Vahet ei ole, mida sa teed, lihtsalt keskkonnad on erinevad. Aga ja mis on veel nagu hästi huvitav sinu puhul on just see, et kõik need ettevõtted, mis saavad arvutusavad enda ümber nagu need õiged inimesed. Et sa nagu sa enne nagu ütlesid, süstemaatiliselt otsisidki neid inimesi enda ümber, kes sul aitaksid neid aegu nagu kas kasvada või ära hoida vaata. Ja see on väga oluline, keskkond mõjutab meid palju, et see igal juhul nagu aitab väga palju kaasa. Et me ei ole üksi, et jälle see sama teema, et inimesel ei lea üksi olla. Ja see on väga hea koht, kus panna praegult punkt sellele. Ja Kaja, ma küsin sinu käest ka küsimusi, mida ma ka teistelt lugude kalgõlasite kalgõlannadelt küsin.
et esiteks, kas sul on endal mingi kindel hommikurutiin, kuidas sa esimesed 60 minutit või päevas, kuidas sa alustad? Hommik on minu jaoks hästi oluline päeva osa, sest see on see aeg, kus ma tegelikult siis ütlen, et ma pean saama olla. Et ma olen kohvigurmaan, ma armastan väga head kohvi ja ma pean saama seda kohvi juua rahulikult. Et ma selles osas järeleandmisi ei tee, mulle ei meeldi hilineda, aga kui ma ei jõua seda kohvi juua ja on mingil põhjusel läinud nii, et mul ei ole seda kohvi joomise aega, siis ma võin isegi sellele inimesele, kellega ma pean näiteks kohtuma, helistada ja küsida, et kas oleks võimalik veerand tundi hiljem kohtuda. Et kui see on nagu võimalik, siis ma võtan selle aja endale, et see on mulle hästi oluline. Just see hommikune iseendaga olemise aeg, aknast välja vaatamine, kohvides käes ja siis veel teine. Et jaa, on hommikurutiin küll kindel ja. Väga hea. Siis kas sul on sellele küsimus juba tegelikult põgusalt nagu sai vastatud, et mentorlusega, et kui palju oluline see on ja võib-olla siis sinu käes võib-olla seda küsida, et kui sul on inimesed, kes kuulavad, et väga paljud ei julge näiteks üldse otsidagi mentoride asju, et äkki on sul lihtsalt paar mõtet, et kuidas seda võiks teha? Ma olen täna ise mentori olnud, ärimentor siis ka juba 8 aastat, et ja nagu ma ka oma jutus mainisin, et sellel on, miks ma täna olen mentor ka, et ma tean, kui olulist rolli mängis minul see, et mul oli mentor ja see, et ma jäin ettevõtjana ellu. Ja sama lugu, et ma täna ise käin osalen supervisioonides regulaarselt, et mul ei ole mentorit täna endal, aga igal juhul hästi oluline osa on see enda vormis. Supervisioon on nagu juhitud kovisioon, et ta ei ole niivõrd, ta on ka täna ta koosneb nõustajatest, terapeutidest, psühholoogidest, minu supervisioonigrupp, aga ta on siis juhitud superviisori poolt. Kovisioonigruppides tavaliselt siis võrdsed jagavad oma kogemust kindla meetodiga ja ei ole siis seda juhti seal. Et niisugused väike vahe, aga eks ta on nagu sarnane oma vahel, aga kindlasti enda vormis hoidmine on hästi-hästi oluline sellist tööd tehes, et ja ma ei kujuta ilma selleta nagu ette. Aga kus siukse gruppe leida võib või kuidas ise nagu sinna saad? Mina ikka olen jälle sattunud läbi erinevate koolitustel käimiste, messidel käimiste, et niimoodi need kontaktid tulevad, aga noortele ettevõtjatele, kes täna on alustanud või alustamas, et tegelikult on loodud riigi poolt palju võimalusi ja EAS-i ärimentor programm iga aasta võtab 50 uut noort ettevõtjat ja ma tean, et neid võrgustikke on nagu veelgi. Et see on kindlasti koht, mida ma soovitan kõigile noortele ettevõtjatele, millega nagu kindlasti tasuks liituda või vähemalt proovida liituda, et seal ka on kõik sinna ei pääse, aga siiski, kui idee on hea ja tahtmist on, siis võimalus sinna saada ja see on tasuta ju, et ei ole kõik asjad üldse siin ilmas mitte raha eest, nii nagu arvatakse. Ja ma arvan, et siis kui pääse ja võimalus ei ole, siis tasub seda teha, nagu sinagi tegid, et lihtsalt ühendust võtta inimestega ja küsida ja otsida. Ja tasub alati küsida, see niisugune, inimesed tahavad palju rohkem meiega koostööd teha, kui me küsime nendelt nõu. Ma olen ise õpetanud seda oma mentiidele, nendel samadel, nagu, kui nad on nagu tahavad kuskile midagi müüa. Ja et ma ütlen, et mine küsi nõu inimese käest, kui sul on mingisugune asi, et tegelikult inimesed on ju oma olemuselt head. Nad tahavad meid tegelikult aidata, kui me oskame seda abi küsida niimoodi, et esiteks olla, et me oleme siirad selles ja tegelikult kui me läheme inimesele midagi müüma, siis tekib natukene nagu blokk, et mida ta jälle minust tahab. Kui me läheme küsima temalt nõu, siis antakse seda hea meelega, et seda taktikat proovisin ma ise päris palju ja olen soovitanud ka teistele, kes on hiljem öelnud, et jah, et palju vähem ei-sid saab, kui sa küsid inimeselt nõu, kui sa lähed talle midagi müüma. Täpselt, ja siis kui on hea nõu, siis sa saad edasi küsida ja siis tekibki juba väike suhe ja nii see kõik hakkabki.
väikesest asjadest see on hästi põnev. Aga räägi, kui sul oleks võimalik panna üks plakat meil Vabaduse väljakul ja Raekoja platsi, mis ei ole reklaamplakat, aga mis oleks see sõnum, mis sina sinna peale kirjutaksid inimestele? Julge elada oma elu. Jah, see on väga hea. Kui sul oleks ainult üks asi, mis tahavad inimesed, et sellest saates kaasa võtaksid või tegema hakkaksid, mis see tegevus oleks? Ma tahaksin tegelikult kutsuda teid kõik, kes te kuulete seda saadet, külastama meie Facebooki lehte, DSF Kliiniku Facebooki lehte ja jagama seda lehte. Sest ma tunnen, et iga inimene saaks kaasa aidata sellele ühe klikiga, et viia veel abi vajavale inimesele seda teadmist, et abi on võimalik. Ja see on ka tegelikult küsimus selle viimasele, kuidas me abiks sulle saama olla, et see ongi täpselt tegelikult see oli vist küsimus sellele, see oli vist vastus sellele küsimusele, aga mis eelmine küsimus oli? Mis tahad, et inimesed kaasa võtaksid sellest? Jaa, sorry. Kas sa saad niimoodi seda ka teha? Et see, mis ma nüüd vastasin, oleks see, mida ma tahan, et nad tehaksid. Mida nad kaasa võtaksid, ütles ma mõtlen. see ongi see, mis tegevus või mida täpselt sa nüüd selles oma looga nagu, et mis sa olulisem asi oleks. Okei, ja. Sul oli neid väga palju asju välja tõid. Okei, ma juba kohe hakkab siit midagi tulema. Et kui te usute sellesse, mida te teete, siis ärge muutuge kärsituks ja oodake ära, et need lahendused tulevad ja meie usku pannakse väga palju proovile. Et see, et läheb niisugune pikk ja lai ja sirge tee eduni, see ei ole kunagi nii. Et need takistused tegelikult on saadetud meie ellu ületamiseks, meie usu ja võimekuse proovilepanekuks. Ja see teebki selle teekonna tegelikult nii nauditavaks ja kui sa sellele tagantjärgi vaatad, siis saad ka aru, et kui see kõik oleks olnud nii lihtne, siis oleks see rõõm sellest saavutatust oluliselt väiksem kui see, kui neid takistusi ületades, kui mõeldes tänulikkusega nendele inimestele, kes on sellel teel olnud meile toeks ja abiks, kui meil on olnud raske ja kellest on saanud meie teekaaslased just nimelt kriisis ja hädas. Et see on see väärtus, mida me viime edasi ja kanname endas iga päev ja mis teebki ja annabki tegelikult elule mõtte. Nii, et sa ei peagi sellele elule seda mõtet otsima, vaid sa eladki iga päev seda elu, mida sa elada tahad. Sellele tegelikult läheb üks hea ütlus täna hommikul kuulsin, et kerged valikud, raske elu, rasked valikud, kerge elu. Nii ta on. Et see on hästi lahe ütlus, mul hakkab rohkem meeldima seda. Et praegu ma elan sellist perioodi oma elus, kus ma tõesti pea iga õhtu lähen magama mõttega, et täna oli mu elu suurepärane päev. Ja see on väga hea. Ja viimaseks ma küsin, et kuidas mina ja me kuuled saavad sul abiks olla? Ma oleksin väga tänulik igale kuulajale, kui te külastate meie kliiniku kodulehte, DSF Kliinik, ja jagate seda lehte ja viite ja aitate viia seda teadmist inimesteni, kes on täna hädas
ja otsivad väljapääsu. Et see võib olla õlekõrs kellelegi ja päästa tegelikult kellegi elu. Ja ma selle lisaks seda, et samas ärge eeldage, et seda, et ei ole ühtegi inimest, kes selles ei ole, vaid pigem võtke julgelt kätte ja küsige või jagage, et see on nii suur asi, mis me tegelikult teeme, et me eeldame, et mul ju elus ei ole ühtegi inimest, kelle seda, aga nagu sa ise ütlesid ennem, et see on ainult jäämäe tipp, mis välja paistab, aga nii vähe teavad seda. Ja siis on veel see teine arvamus, et me kipume arvama, et ta ei taha seda abi või et ta nagunii mitte miski ei aita või sellega ei tohi leppida, sellega ei pea leppima, et tegelikult on abi saamine võimalik, tervenemine on võimalik, aga me vajame selleks tegelikult ka teiste inimeste abi. Ja kui sa saad olla see abikäsi, viies lihtsalt seda teadmist edasi, et see on võimalik, siis see juba oled sa teinud ühe hea teo oma päevas. Super. Aga aitäh ka sulle. Palun. Selline oli siis tänane lugu. Et nagu ma alguses mainisin, et täitsa mitu asja, mis ma ise endale kõrva taha panin ja jube hea on neid asju nagu kuulda ja et ma olen seda lauset päris palju nüüd tihti kasutanud, et kui vaatad tunnelisse ja tuleb valgus, et ei tea, kas see tuleb rong või on päästede, et see on nagu väga õige ütlus ja seda juhtub startup maailmas ja selles ikka päris palju aga see on elu ja see on niisugune väljakutse ja selle, et tuleb alati proovida. Et nagu ikka, kirjutage mulle Indrek, et hakkame tegutsema.ee, otsige meid sotsiaalmeediates üles, andke mulle märku, kui midagi veel parandada, midagi arendada siin, kes tahab kaasa lüüa meie vahva kollektiiviga, meil on erinevad asjad, disainerid, veebilehehitajad, sotsiaalmeedia eksperdid, kommunikatsiooni on meil vaja arendada, et igasuguseid põnevaid väljakutseid on ja meil juba mõned vabatahtlikud, kes on, et ma kunagi ka avaldan rohkem nagu nende kohta, kuidas nende areng on olnud ja alati saate küsida meilt, et see on nagu hästi lahe, kui sellised inimesed tulevad ja me saame nagu koos nagu lõsugust lahedat liikumist teha ja näha inimeste nagu arengut ja kuidas nad mugavustsoonist välja tulevad, et see on nagu väga-väga tore, aga ega siis järgmise korrani, et olge ikka positiivsed, aidake üksteist ja naeratage võimalikult palju. Aitäh teile kõigile!